Llambed y cymuned bach deit, clwb pêl-drod Llambed, fel heartbeat o'r dref, rhyw pethau clwb drosesaf y clwb rygbi. Y chwaraeon yn bwysig i ni fel dref yn Llambed. Leni, mae tîm cyntaf rygbi wedi ennill adran nhw, so maen nhw wedi cael promotion fel maen gweud. Mae Llambed, tîm cyntaf, wedi ennill y Cynghrair Leni, a dim dim ond ni, mae'r tîm dan 16, a mae'r tîm dan 14 Llambed wedi ennill y Cynghrair hefyd, so bach o clean sweep, really, trwy'r oedran lan i'r tîm cyntaf. Fi'r Tair fi wedi wario rhwng o, sa'n gwybod, 7-800 gemau Llambed, mynd nôl late 90s rhywle, Llambed y feddwl byd i fi fe. Community run club, mae pobl sydd yn involved yn y clwb nawr, just from the heart of it, so, a mae fe just fel teulu, really. I ni fel clwb, dath ni mas o'r pandemig, oedd lot o chwaraewyr hen wedi ymddeol, chwaraewyr wedi dechrau gwneud pethau eraill, wedi, falle, dim cwbl mas o cariad o pêl-drod, ond oedd pob beth o wahanol. 3 mlynedd yn ôl, oedd y clwb bron a bennu, oedd dim chwaraewyr. Oedd un ofnadw yn gyda gwir. O'n i lawr i 5 o chwaraewyr yn dod i'r ymarfer, a o'n i'n meddwl mae rhaid i ni trial cadw'r clwb i fynd, neu sy'n ni'n colli'r chwaraewyr na hyd, yn y fe. So, ffones i Jace, a wedys i Jace, mae rhaid ni trial gwneud rhywbeth i cadw pethau fynd. Wrth lwc, oedd y boes hennach i gyd, oedd lot o boes wedi dod mas o'r retirement, lot o boes wedi rhoi esgidiau arno, so o'n nhw heb chwarae am blynyddau. Blynyddau maith. Oedd i'n strygl i fi, ynddo fe, heb wneud lot ers blynyddau, ond o'n i'n teimlo, mae rhaid i ni wneud e. Tair blynedd yn ôl, ti'n cael y galwad, ti'n dod i chwarae, beth ti'n meddwl? Fi'n meddwl, be fi'n neud, i fod yn onest ydy. Oedd e'n 10 mlynedd heb ware, bron, so oedd e'n bach o gamble gyda'r injuries o bethau, ond to beth, oedd ni ddim yn hir tan bod y tîm yn dechrau ware yn ei gilydd, a boes i mwy ifanc yn dod mewn, so oedd yr hwyl yn gret, dyna beth oedd y peth mwyaf pwysig, cael y youngsters i ddod trwyddo, ynddo fe. O'n i'n gwybod bod good days to come, ond you have to take a step back to go forward, ynddo fe. Yn amffodus, goffon ni fynd o'r Cynghrair cyntaf lawr i'r ail. Dim ond ni sort of dechrau to a ail sefydlu. A yn y flwyddyn cyntaf, nellon ni'r Cynghrair, so deffon ni nôl lan wedyn ni. Mae'n rili galed, os ti'n gadael clwb a dim tîm o gwbl i fynd lawr a ail ddechrau completely to mewn blwyddyn o ddwy. Byddai ni'n teimlo bod hwnna'n amosib, byddai boes i gyd wedi mynd i clwb eraill, a byddai fe'n galetach. A na pam o'n i mor determined a war y teg i Jace, fel fi'n gweud to, cymryd y tîm na drosto ar yr adeg na. Ni fan hyn heddiw achos na. Nath Jace sefyll lawr fel fforddwr y tîm cyntaf, a mae Dan wedi dod mewn 'da ni nawr. So mae Dan yw FB licensed coach, dod â ideas newydd falle ynddo fe. A fi'n cofio gweithio Dan blwyddyn ma, nes i listen Dan, na gyd fi moyn ti'n neud nawr yw dim mynd lawr. Dan fod yn Dan, y ffordd o rhywbeth. Mae fe'n gwybod y plant ifanc sy'n dod trwyddo, a fel bych chi'n gweld heddi nawr, a bych chi'n gweld y chwaraewyr y ca yma, 16 yn y garfan, mae wyth nhw'n 18 o dan o. So mae fe'n credu yn y boes ifanc. So tîm wedi colli oddi war mis Awst, a ni nawr yn mis Mai, a ni wedi ennill y Cynghrair, a mae gêm diwethaf ni gwneud heddi, a ni gweithio cael y darian heddi. Well, above all my expectations, i fod yn onest, ni wedi wneud yn dda gyda'r youngsters sy'n dod trwyddo, plus with a couple of the old heads, Sani. No, very impressed, very chuffed. Mae'n big step up o dan 16, ond mae rhaid i jyst mynd i'w styr. A erbyn ti ware i wneud 2 gêm, ti'n cael confidence o'n ti'n iawn. Mae wedi bod yn tymor galed, competitive, ond ni jyst i edrych yn diwedd. Llynwyr ennill y Cynghrair, ti'n ei wneud o blaen gyda Llambed, ond gyda beth sydd wedi digwydd dros y 3 blwyddyn diwethaf, sut mae'n teimlo? Wel, mae hwn yn teimlo'n gwell na beth wedi bod y blaen, achos yr youngsters wedi dod trwyddo nawr, a just future's bright gyda Llambed o'n ddiar. Probably dydd gorau bywyd yn gwbl, rai gweud. Second actually gyda'r blwyddyn yn fyd, so yeah, happy days. Mae'r style o pêl-drod ni waren really suit o boes ifanc. A fel... Ni moyn mynd nawr cario ymlaen a ennill pob troffi ni'n cytlu. Ni'n ennill y lig nawr, so bydd nesaf. Gweithio mynd a ennill cwpanau a gweithio mynd lan a ennill y lig arall. I glannu 100 mlynedd o
o'r Llambed, mae lot o hanes, lot o pobl yn gwneud lot o gwaith dda dros y blynydde sydd ddim dan i'r rhagor. So mae'n bwysig bod ni'n cofio'r pobl na. I'r dyfodol, mae dyn ni 200 o blant yn register. Ni wedi dechrau tournament pêl-drod Llambed. Mae hwnna'n mis nesaf, mis Mehefin. Dyn ni 120 o dimoedd wedi registro'n barod. So, dyn ni lle i 10 tîm arall. So, os mae rhywun am cysylltu dyn ni, please clystwch. Ond na, a dyn ni tîmoedd yn dod o dros Gymru. Felly, heb yn droi, gai alw o'r capten Llambed i ddymlaen i gyfer Fel pwyllgor, ni moyn datblygu clwb, ni moyn cefnogi yr hyfforddwr, ni moyn cefnogi'r chwaraewr i gyd. Os chwarae tîm cyntaf ail tîm merched, ieuenctid, neu'r plant, ni moyn cefnogi pob oedran. Ni moyn chwarae plant i dod i chwarae achos nhw yw'r dyfodol. Mae dyddiau fi, jyst o chwarae pêl-drod, ond nhw yw'r dyfodol. Mae'n bwysig bod ni'n cefnogi.